Vendedores manu Timor iha merkadu Manleuana triste tanba la hetan rendimentu. Vendedór sira ne'ebé fa'an manu Timor iha merkadu Manleuana triste tanba dezde governu foti desizaun hodi muda sira ba merkadu Manleuana, sira la hetan rendimentu kompara ho fatin anteriór. Tanba ne'e vendedór sira-ne'e husu governu atu muda hotu vendedór sira ne'ebé fa'an manu Timor iha estrada ninin ba merkadu Manleuana, nune'e kompradór sira bele buka hodi hatene fatin fa'an manu Timor nian iha merkadu refere. Hanesan laiha be, ami mós hanesan selu bee mós dala ruma loron ida, ida, rua, ida-ne'e de'it. Tuku tolu hanesan ne'e ema laiha ona hanesan. Hela hola ne'e ami han de'it, hemu de'it, oke, seda. Hanesan bee mós de'it ona, ami hanesan be. Manu fa'an tama mai merkadu kotuk ne'e. Ami tama fatin seidauk iha. Ami fa'an hela jardín ne'ebá ne'e, ami fa'an tinan ne'e, ami fa'an sementara de'it. Mais ou menus sira folin la barak, mas sai uitoan-uitoan de'it. Hanesan fa'an ne'e atu folin la folin mós ita fa'an de'it iha ne'e ona. Ita labele muda ba, muda mai hanesan vendedór sira seluk be ita mai fa'an tiha ne'e, lokraik ba fa'an fali fatin seluk. Iha parte seluk, jestór merkadu Manleuana, Saturnino Henrique de Fátima mós preokupa ho fatin merkadu Manleuana, tanba la sufisiente atu akumula vendedór sira hotu. Elemloi, Tasi Tolu, ho Kampu Baru. Ho tan hanesan uitoan-uitoan Pantai Kelapa manu oan sira mak mai ne'e, ho dalan ninin Tasi Pantai Kelapa nian ida rua, ida rua, atu ikus liu mak la dún. Fatin mak iha, maibé ema sira fila fali ba sira-nia fatin, fa'an nafatin iha ne'ebá. Ami rona informasaun dehan ema rame nafatin, rame nafatin, mas ida-ne'e la'ós kompeténsia ami-nian, ami hein iha fatin, ba hein simu de'it, simu de'it, ami dudu mai simu de'it, mas patrol ne'e kan iha tim ketak ida be. Daudaun ne'e, governu liuhusi ekipa konjunta kontinua halo operasaun hodi haree vendedór ne'ebé sei kontinua fa'an sasán iha estrada públiku iha kapitál Dili, hodi muda hotu ba merkadu Manleuana. Dekretu-Lei númeru 33/2018, ko'alia kona-ba ijiene orden públiku, no bandu sidadaun hotu atu labele fa'an sasán iha espasu públiku iha sidade laran. Abraão Amaral, GMN.